Hello guys, welcome back. Apni khan kala video sar apni khan karne ekta kala sarange aro aji la video tu ki la ase koile bishi special ase de. Ki karne ase koile tu Lambu Naga kali dukan te aise koise. Tai mas khan loi kena jaise koise. To bhai para koi thakise. To usor te kotoba bohi ase naki? Moi taike contact kuribole bisarisile. Aro last te Pangkai lote phone kurina conference te kotha kurina aji taike jai ase de log kuribole. Moi poila para taila video tu sai thake. Hoile bi matlab log napai moikhan. Tai bi alag jaga te thake, ahe, kitia ahe, jai jai. Moi bi Guwahati te bohe, kitia ahe, jai jai, log napai na. Etu aji finally taike log kuribo. Sai thakibi, video bhal hobole ase. Aro originally tu tai Lambu Naga ase na kun ase sabo de. Moi lamba ase na tai lamba ase sabo moi. To ita to ready hoi jaise moi. Ready hoi jaise, ghor te ase. Jai kena apni khan ke dekhabo, bhal para sai thakibi. Hello ko, abbo. Abbo. Taike log paise. Bhal na? Lambu Naga to apni ke koi hoile bi moi lamba nisina lagi ase moi kita. Moi wada lamba ase. To moi apni khan ke koi thaka tu kun ke log kuribole ase, special ase koi thaka tu na. Ye, Lambu Naga ase de. Hi. To aji mane moi poila para taila video tu sai thake hoile bi contact nai de moikhan la hate na. Taila bi contact nai, moi la bi contact taila hate nai. Hoile bi tai aise koile taila video khan sai thake hoile bi moi bahar te thake log kuribo napare. To etu bar aha tu moi la dukan te punchi koise, bhai para moi ke koise, keneke keneke tai aise. To Pangkai ke koi kena apni ke contact kuribole bisarise, to conference te lagaise, eneka kurina kotha kurina aji ahala ase. Aro log pai kena bishi bhal lagise. Aro last time apni khan Tizit side bole kiba hoi kena apni khan etu helping kora tu keneka keneka etu parisile na bhal para? Hoi, etu bishi bhag tu moikhan para tu moikhan bi koshish kurise. Matlab, relief karne moikhan donation khan collect kora, moikhan charity videos khan banai na. Koile tu moikhan YouTubers khan, ni senior khan ne ko, mane moikhan charjon pasjon nishina mili na moikhan charity kurise. Tate specially Mon town te bi kiman landslide hoina manu la damage kura hoile bi life ja la bishi thakise. Etu khan ke help kuribo karne moikhan ene uthibo de koina ekjon ekjon moikhan discussion kurina ene content bana toh. Tate bi moikhan ke more than 2 lakhs, more than 2 lakhs 30 ene aina Mon town te bi ene victims khan ke moikhan para help kuribo parise. Hoile bi apni khan Sibsagar te bi jaise toh. Hoi, hoi, etu toh tate moi attend kura nai. Hoile bi moi bi advice dise mane sathi khan ke na, ene hoina moi bi tate toh etu Tizit khan te Sibsagar phale ena toh moi iman na berai. Etu karne iman connection bi nai, etu karne moi tate jabo para nai. Hoile bi etu Tizit area la YouTubers khan bishi mili na tahan ke bi ene help kura la dikhi na khushi paise. Aro moi kobole mon thaka tu apni khan la Konyak bitor te YouTuber to bishi ase de. Hoile bi sob para bhal laga tu bishi bhag helping video bana tu apni khan Konyak tribe te ase. Aro ajikali tu bishi high jai ase. Sob apni khan nijor bi video sai thakila, Konyak manu khan la video tu tahan ki ki video banaise koile bi ene uthi ase. Kun kun bacha para hoile bi, kiba para hoile bi uthi ase. Sai kena bhal lage. Moi bi asol tu, moi first te tu video banabole eku intention etu khan thaka nai. Moi ki karne banaise koile tu, moi ene bike ekta loisile, banai sabo koina banaisile. First din te video dalisile, 1000 views aise. Etu time te tu moi apni khan la video sai thake. Hoile bi matlab moi eneka video banabo koina bhabna tu kora. Etu time te apni funny video banai. Reels khali. To ene moi banai, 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 manu khan para ene Lambu Naga nisina funny video banabi, funny video banabi koa para funny video 10ta nisina tu banaise, iman bhal para edit nohoi, views iman najai. Aste para, aste para, aste para edit sikise, views jaha shuru hoise. Hoile bi etia tu moi tu video olop nabana hoi jaise. Ene kam karne bi napare. Etu bi ase. Aro apni etia ete Dimapur te bohi thaka tu ki karne ase, aro Delhi te ki karne jai ase, etu ekbar olop koi dibi. Etu ami khan yate Dimapur aha toh moi alag journey ase, Delhi te ekta kam karne jai ase moi. Etu visa khan na, mane next time ene alag international trip khan thakise bole na, etu khan karne moi khan olop visa khan banabole kiba process te ase na, etu karne etu khan bi apply kuribo, aro Delhi te alag kam na, ena aro vlog khan bi kuribo, aro tate visit kuribo, Delhi te jabo karne planning banai na ase. Etu karne moi Dimapur te ase. Aji sam te ulai jabo ase. Apni ene moi mane manu khan para na, manu khan bishi para koi thake, Lambung na berai na jaise koile bi kotha nokore koina na, town side te bishi manu enika koi thake hoile bi, moi para koi ase ki tai enika eku bi nai, ekdom bhal ase, friendly ase. Kali mohan la dukan te ja time te bhai para bi koise, ekdom simple ase. Jenika mohan manu berai thake, enika ase. Mane iman ekta popular manu hoina olop sotani nathaka tu bishi bhal. Aro Pangai ke thank you de. Apni para kiba contact kuri dia karne aji tai ke log kuribole parise. Aro etu bi Isor la ekta kiba thakibo, manu ke ekelogte kuribole karne na plan thakibo. To bhal lagise log kurina. Apni bi kiba kobole mon ase? Hoi, bishi khushi pai ase, tai la log kurina. Moi to Kala BTS enai jane. Aro tai la content to bishi jai hoile bi moi bishi funny laga to tin bar char bar sai thaka to. Apni beer khai thakise na? Yeah. Etu time te ahina kile khaise ena koise naki etu time te? Etu hosa para kha nohoile etu AI para banai ase. AI la edit ase. Etu la bishi bhal funny thakise. Aro bishi bhal para entertain kuri thaka entertainer ekta ase. Aro manu tai la content sai na bi fresh lage. Aro mohan Naga manu nishina. Mane, kala hi olop kala ase hoile bi. Olop Naga manu nishina, manu la, tai la thoughts aro tai la activities khan sa time te, tai la talking style khan sa time te, mohan pure Naga manu nishina ase. Aro etia moi jun mila bi real te bi nai ase de. Etia aji toh first time ase, moi jun bishi bar log kuribole ase aro bishi milibo. Apni moi jun la content dikhi na aji bi lagi jabo. Etia aise koile toh tai moi logote bohibo. Hoi, hoi, etia ephale ephale nobohibo de. Hoi, hoi, etia toh aise koile moi ete tai la ghor te ahibole ase de. Etu karne sai thakibi aro ki kobo, nijor mohan bi bishi thaka background para nohoi, bishi nijor bi ekta mehnat kuri ase, etia tak toh na success bi hwa nai. To apni khan kiman support, kiman morom dikhai ase, etu para moi followers khan, subscribers khan etia like opor te ahi na, etu toh hoi, etu hisab te para popular ase ena etu nam para toh ase hoile bi mohan eku thaka toh nohoi na, alag line, alag background alag para mohan ke enia madad kura toh nohoi, nijor hi mehnat kuri ase, etu karne ki phutani bi kuribo, aro phutani kuribo rasta nai na. Apni khan log paise koile, najani na aro nadekhi na jai ja thakibo pare, hoile bi moi toh moi la followers khan bishi respect kore, aro bishi khushi pai. Etia bi tinjon charjon aro photo khichibole moi Kala Homestay te ahi ase, moi ekelogte mili na kiba kuri ase. To moi la side para bi tai ke kiman jon sai ase, Lambung Naga side para notun followers, subscribers ani dibi. Aro tai ekta humble aro bhal manu ekta ase. Contact, mane, ekjon toh contact bi thaka nai, hoile bi aji aro log pai na moi jun hodai mili thaka nishina log paise de, koina. Etu koi di ase, moi Delhi para ketia wapas ahibo, aro moi jun la content toh olop walk khan kurina moi jun explore khan kurina ekelogte vlog banabo koina. Etu koi di ase. Kiman jon Lambung Naga side para sai ase, morom para tai ke bi subscribe kuri dibi, comment section te new subscriber from Lambung Naga koina bishi dikhibi de koina request kura iman tak moi janai di ase. Thank you, thank you. Aro moi tu tai ke chinai dibole kame nai. Sob manu tai ke chini ase. To etu karne tai la side para sai thakise koile tu moi ke follow kuri dibi. Moi la side para benches sai thakisile Assam side para, tai ke follow kuri dibi. Chalo, log kuribo aro next video ta Delhi para aha time te.